Gabriel Panda. Dam riai, dam ic, dam ic. Dai dam ic. Be video, video. Video. Kɔ̈k piny, kɔ̈k piny de. Yen kë kuɔn nɔm tɛ̈n. Yïn rɛc ke piny, ŋën kën. Cï thok aka jël kuɔc. Cï thok aka jël. Yöŋ bï kɔɔr en. Bara ŋö? Yɔm piny tënë. Apiɛth aa. Jɔl cien këdë. Yï cuɔl nɔm piny piny. Wël telefon abac. Very smart. Go cien. Majur ye mit. Aluɔi ke piëk cien. Ale we kɔc cien we mit, yak mi la cien. Yak mi la cien. Bu mit mit ku. Aywa, jalo pol. Thany nɔm de ni ba ka ta. Abï riak thany, we bï lɔ, we bï buɔt riëëc ya. Kënë nyiëth wëŋ. Kënë lɔ ŋoot. Luɔi ke cï ke piëk ciënda. Kɔc ya ni, kɔc ke. Ca yïn ke lui stop. Ulong. Udam. Video ŋö? Video man de. Video. Cï lɔ 5 minutes ca kac. Cï lɔ 5 minutes ca kac. Aka. Kɔɔr wïc dɔ̈ɔ̈r. Kɔɔr wïc dɔ̈ɔ̈r. Wudï lɔ yïn waar ka bï këde dɔc ŋɛ̈dï. Ala kɔc la cɔɔk baden, ni wun kun la tɔŋ bɔ, ku miɛt tɔ wek kɔc cï, cuk mat kaai tënë ku jɔl wun mat cuk dɔm adï. Okay, okay. Ke camera bete? Video. Oh, video, okay. Ku camera baden kaman. Good. Hey. Cï stop ku bɛ̈r bɛ ŋadï? Pause bes ku bɛ̈r bɛ click. Okay. Thɔn jɔk dɔm ka piɛth, eh? Anyucku. Thɔn jɔk dɔm ka piɛth, eh? Anyucku. Dal piny lë bï jäl a, bï jäl a ŋuan. Kërë piny, kë kac ake lɔ̈m. Ënë gɔ̈k ka ye na gɔ̈k. Ë dau. Kën wɛn geet. Dau kën. Na, acie dau kën. Ë dau kën. Acie dau. Yɔm. Kënë këde. Dan. Kënë këden, ë kɔc ë. Lɔny diëk ke kën ku ba ke ka ba ke jɔ ka lɔ. Wek, ca jam alë bɛ la jam. Kë jɔ looi. Jɔ thïn aca rɔm nɔm bɛ̈n. Na wën, cuk wën riɔk, ca wala dhil nyi dhil acïn nɔm kueer athïn. Man thiɔ̈kë. La cuk ala ɣɔ̈k yiic. Abuk cɔl wei. Ɛn jam lɛ la yïn raan ë waragɛ.